Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mora dujja Ruáingga bái boináin ókkol, onorá beggúlun gom asó buli acá gorómor. Aijja areggúa bídiyo loiyóre onorár muúntu házir óiyum. Aijjar bídiyor máze mui fonná noforaim. Aijjar bídiyor máze bolke mui hoitó saim de, ettefakor sáte cókti asé de yían. Añára Ruáingga koumottún ettefak nái de hétolla, añárattún cókti nái maa boinoré basaibólla. Añárattún cókti nái maa boinor jan ókkoloré basaibólla. Añárattún cókti nái Ruáingga koumor ijjotoré basaibólla. Añárattún cókti nái Arkanor zobinor máze Islamor jandháre uraibólla. Añárattún cókti nái Ruáingga koumor hók ókkoloré wafes loi dibólla. Toi añárattún aró cókti nái, Bangladecór kemot asé de mozolum Ruáingga iínoré Arkanor decór máze wafes abar aní di faribólla. Toi endilla gorí añára ar hotákkal tákiyum? Endilla gorí añára ar hotákkal tákiyum, báiyain ókkol, tuáñra kessú báfi só. Añára zotókkal añára ettefak noói, zetókkal foijjonto añára ettefak noói, añárar koum ibá morat tákibo, añárar koum ibá duk fat tákibo, ze ziyót asé yíantu morat tákibo. Toi añárattú kucíc gorá foribó ettefak óibolla. Añárar zedún niki ektivist báiyain ókkol asó, onoráttu kucíc gorá foribó. Añárar Ruáingga koum ibáre keéngorí ettefakor máze aní faijjum. Añárattú cókti nái de yían noó, añárattú ettefak nái de. Añáráre ducmone no marité, añára añára mari mori zargói. Dekó to sukaçai só. ARSU hoiyóre, ARSA hoiyóre, añára dol gorár máze, añárar gún añára mariyóre mori zargói. Añára ducmonoré keéngorí mari faijjum? Añára kiyólla endilla óiyi de? Añárar bútore ettefak nái. Añáráre ettefak gorí diya foribó. Añárar koum ibá nuksan ói zargói de. Basai lo. Ek dhákottú Moge marer, ek dhákottú militari marer, ar ek dhákottú nizor koume de nizor koume maramarir máze mori zargói. Añára ettefak noóile añára mosola ibá hól gorí nofaijjum. Zedún niki añárar Ruáingga ektivist ókkol decót de bidecór máze asó, onorá beggúnoré aros gorá zadde meérbani gorí, onorá ziín ham gorór, macállah, bicí cúndor gorór, kintu ham ínor máze, tuáñrar hamor máze pawar notáker, tuáñrar hamor máze cókti nái, tuáñrar hamor máze bol nái, tuáñrar fisali átiyar ola tonzim ókkol saport nái. Átiyar ola tonzim ókkol loiyóre tuáñra saport nodó, ítarar fúañti ham nogorór, étolla bóliyóre tuáñrar awasor máze honó pawar nái. Tuáñrar hotáre honíke noloó. Toi añára Ruáingga koum ibá átiyar dóra sára azad óibo buli onorá buzón né? Añára de bilkúl nobuzír. Añára Ruáingga koum ibá átiyar sára honódin azad noóibo. Étolla, yáni mesal dite hoitó sailé, uggúa faik urite diyán fak lage. Uggúa faik urite diyán fak lage. Toi ek fake zodi uggúa faik uitto sailé honó dhíkka zai fori zagói, faik íba uri nofaré, faik íba nuksanot foóñse. Koum uggúa yó ek torika loiyóre mehénnot goillé koum íba nuksan foóñse. Bana átiyar loiyóre koum uggúaye zailé yó átiyar dai híbare rabari goríya notákile koum íba nuksanot foóñsi zagói. Bana polotik loi zailé yó koum híbar polotikor hotá hínor máze pawar notáke de étolla honíke nofúne, yá yó nuksanot foóñsi zagói. Mor Ruáingga bái boináin ókkol, onorá beggúnottú báfa foribó de ki hoilé, añára Ruáingga koumor mosola yíanoré hól goríte añárattún dui torika loiyóre ham gorá foribó. Ek torika añárattú politikal, ar torika am wing loiyóre. Ek torika añárattú dase siyasot gorá foribó, ar torika dase añárattún átiyari ham gorá foribó, larái ham gorá foribó. Toi añárattún Inglicot hoilé political wing edde arm wing, political wing edde arm wing diniyan miliyóre zodi añára ham nogorí de tákile añárar koum ibá azad noóibo. Duniyar máze héndilla honó koum nái yó political edde arm miliyóre ham gorón sára azad óiye de héndilla. Toi báiyain ókkol, zedún zedún duniyar máze arm wing ókkol asé, hítarattú political táke, zedún political asé, hítarattún arm ó táke. Toi añárattún political gua political alok ói táikke, armor gua arm alok ói táikke. Añára ehón asé de asé de añárar cókti híinoré milai, milaiyóre uggúa goillé añárattú political asé, amot aibó. Dinúa miliyóre ham goillé añára azad faiyúm, añára hámaka azad faiyúm. Añárattú Arkan yián loite hé dun bol no lagibó. Duniyai guñça loidde no añára. Arkan nan loite añárattú hé dun azad no lagibó. Mog ki dere, Moge añárálloi faribó niki? Bilkúl no faribó, añára ettefak óile Moge añárálloi no faribó. Bormaye no faribó, honíke no faribó añárálloi. Añárattún ettefak nái de, añárattú beggún asé, añárattú ettefak nái de. Ettefak no táno zoriya Mog edde military no marite añárargún añára mariyóre dóngco ói zargói, añára ducmonoré keéngori mariyúm? Añárar koumor raabari nái. Ehón ARSA loi, ARSA loi fosad bazaiyé. First party, second party, tará duní zonor dormiyanor mazé fosad baijjé. Mazé third party uggúa aiyóre zodi itaráre settle gorí no de, itará duní zonor dormiyanor mazé honódin settle no óibo. Etolla tuáñra ziín Ruáingga activist ókkol bidecór mazé asó, meérbani gorí tuáñra héddur mazé boi no táki, toi tuáñra ziín niki Ruáingga koumor tonzim ókkol, ARSA asé, ARSO asé, héndilla aró aññí no zani de bout asé. Iín beggúnoré ettefak tuáñra goró. Tuáñra sailé usong goillé tuáñra ettefak ói faribá. Tuáñra kucíc gorí sailé hítararé ettefak ói faribá. Kiyólla tuáñra zetará asó ehón duniyaiye tuáñraré sine de Ruáinggar lidar buli hoiyóre, Ruáinggar activist buli hoiyóre. Toi héndilla Ruáinggar ziín niki átiyar dóijje de tonzim ókkol asé, ARSO, ARSA, Ruáingga freedom fighter ókkol zetará asé, toi hítara yó ódode tuáñraré sine, tuáñraré hítara muhábbot goré. Tuáñra hítarar loi bos miliyóre ham goillé añárar mosola yián hól ói zaibói. Tuáñra kucíc goró, tuáñra saiyó né, tuáñra ót no fo né, tuáñra yar age ki goijjó? Yar age Ruáingga koum ibáre dóngco no óibolla, Ruáingga koum ibáre duk fadde entú basaibólla buliyóre Mogor loiyóre tuáñra miliyóre saiyó. Muckil nái, añárar hotá óiye de. Ruáingga koume cánti faibolla tuáñra fér oinna loi mila foille mili faribá, muckil nái. Koumoré cánti dibolla, nize cánti faibolla no. Toi Mogor loi tuáñra milló, kintu Moge tuáñrar hotár dam no de. Buzí faijjó né tuáñra yián? Moge tuáñrar hotár dam kiyólla no de? Moge saiyóre buzí faijjé de ki, iín de koum ibá de honó ettefak koum noó, itarar zar bútore ettefak nái, tar bútore power nái. Koum ibá de ettefak ola koum noó. Toi tuc itarare, itarar hotá kiyólla añárattú fúna forer? Honó dam no dewa. Toi tuáñra zodi beggún ettefak ói tákita, ettefak ói baade ham goríta, political edde am beggún miliyóre ham goríta, tuáñrare Moge dóraito, military dóraito, beggúne dóraito. Toi Ruáingga koum ibá bak no óito, Ruáingga koum ibá hókottún marum no óito, nizor hókore nize loi faitto, azad ói zaito goi. Ruáingga ókkol dece bidece endilla gorí zurai no foitto, decor bútore asé de hítarattún endilla begór óiyore zalemor zulumor cíkar bana no foitto. Toi acá gorí de onora beggúne, beggúne uggúa miliyóre uggúa tuáñra ziín political group ókkol asó, political organization ókkol asó, iín beggúne mocuwara gorí, ARSO de, ARSA, héndilla Munna group, héndilla ARA, e zedún asé Ruáinggar freedom fighter ókkol zedún asó, beggúnor loire tuáñra át goró, át gorí baade beggúnore ekkán tebilor uore ano, ekkán tebilor uore aní, beggúnor loi miliyóre hotá hoi, beggúnor loire, beggúnor hálotore buzí, beggúnore ettefakot, ettefak hode level ibár mazé aníyore, miliyóre ham gorái. Ontú tará ham goríbo, baade decóttu tuáñra ere support goríba. Hítarattú ki lager, iínor babute ham goríba. Hítarar babute ki ekkán gorá forer baade decór mazé, yián tuáñra gorí diba. Toi endilla goríyore tuáñrattú lowa foribó, endilla goríyore tuáñrattú ham gorá foribó. Tuáñra yala utarar ham utara goríyore alok alok, tuáñrar hún tuáñra ere alok alok interview diyor, Añí interview dodde yían beci cúndoijja, tuáñra zendilla gairot goríyore, Ruáingga koumolla gairot goríyore, zendilla goríyore tuáñra interview ókkol dor, macállah, macállah. E kessú tuáñrare hosúr dibar nái. Kintu tuáñrar interview hínor power nái, tuáñrar tecerar. Toi kiyólla nái? Tuáñrar fisali zibá niki gujja zibá asé, gujja íba nái. Gujja íba óilde arm wing, zibá niki átiyar, átiyar tuáñrar fisali nái. Tuáñra Ruáingga koumor bútore átiyar tákile tuáñrar fisali nái. Tuáñrattú Ruáingga koumor átiyar asé de freedom fighter ókkol lói tuáñra join nái. Tuáñrattú join ówa foribó, ítarar lói mila foribó. Toi bade tuáñra zin gorór hín aró ham óibo de, effectively tuáñra gorí faribá de. Toi video yó lamba ói zargói mor báiyain ókkol. Aijja añí eggúa gura maincé hoóir buli, añáre añár uzu no saiyóre, añí hoóidde hotágan, halla hoóir hoódde hotá yíanoré sóiyi ódde óitigile, tuáñrattú sóiyi lagedde óitigile, yián motafe amol gorí zaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.